Ntxhais me, ntxhais me. Tsam no yuav mus tsev mas qw ntshua nrooj li os. Ib txhia tseem noj mov. Es me nyuam zom zaws li. Sib nqus kev mus tsev na, mas no na. Hais txog tso zog ces vij voog xwb ntag na. Cov koj yog thiab niam hlob? Tus koj yog thiab, tshuav ib tug thiab. Tus no. Ntsuav nram cov ib nram, nram xeem xim nram. Leej twg tseem ua dej los kuv sab khau no thiab ne. Pom mas kuv cem li na. Cov pob kws tso zog ces sib tw mus tsev. Yog no yog xaws hwm tsheb. Tsis muaj yog no ces peb mus tsis txog tsev. Nyob na yog na, txhob quaj quaj na, koj qhov muag liab tas yuav quaj li sav. Tus laib khoom tas li thiab lauj. Nyob twj. Tas yog peb pais ne.